JV produced this. Grr. Yeah. Yeah. Damn JV. Yeah. Tiena nga famlam nyam zoka tsisy raha manahira. Rehefa mivoaka miala tragno za defa mitikigna limozina. Anatinao vivo za rehefa mandro adobe bazarine isanandro. Voalohany za Mpanambola ananako proof za fa tsy miambo. Tsy fandaniagna ny volako kaleko za raiky amy fokon'olo satria za tsisy manahira. Kaleko miantoka fiaignan'olo atabosy kofa mirevy efa tsy manako ty kôta. Za raiky fogna magnefa jiaby akadio iaby ny amposina. Hoany mitsa zay laninao za raiky fogna magnefa niany ko vola agnatiny posiny pata zegny zalaho tsy mety lany. Zay tsy maola fa zay le boss rano vava mipitika efa sauce. Zay ko miboaka amy limousine fa poeriko zay sy cousine. Olo tsy mangataka be miagna satra volako tsy fandaniagna. Sakako jiaby de feny vola mbany ondagna anahy de mbola vola. Soko mety makobo anahy na aketo dago na a Dubai. Record zao amy Fanouh-Mbola dollara zero ataone dola. Zay ko mirevy magnidy bara ampirevegna le mamalara. Fiaignana ne tsy mipody afara tsoela de vidiko gasikara. Anao ko sa iragna ara-bola alefasy MP fa ty misy draftra fenoako solde le M-vola fenoako jusque amy boaty ndrafitra yeah. Olo te bande mbo aiza ve tany tsaratsara anao va vakansy amy tany ty? Andao ndraiky lesy andeha amy planète Jupiter agny. Okay. Vumi fa mandraigna za tetra mivonina tse. Efa vonina kaloko sy mosira hoaniko mboko solona pe. Kofa mandeha mivoaka za sady garde fa fara arana se. Ko ititika tetanao mila mandeha fa sy venako mila kale. Kofa nagnana vola za mihoatrany Elon Musk. Mandeha bazary za agnatina taonko sy betina tsy misy kaska. Lamba ko miaka mahantra vidiko za kofa misy mikasiky. Kofa feno garage diky France alongany voatako parking. Yeah, voatako parking. Zero za tiano be je pay. Sa andeha vacances Dubai. Tufka kanya no ande vola nga tika fa ang zo milay. Maant kal ne robot raksa ne $1,000,000. Sama ikan ne kan ghetto semana tababan Qatar. Ole bata Satroko jiaby vola ilamba nakajiaby vola. Chemise nakambola vola kiraro nakajiaby vola. Fanouh-Mbola agnatina drill jeriko vola na 50,000 tambatra izy agnambara jogging sady andro amin'izao koa ririgna la vida loca ne everyday with my hira move me escorta zana casis clay. Tsy miresaka za ko zero si beto farany chifra yo so great sir. Okay. Damn JV.